Çocuklarda öksürüğün birçok sebebi vardır. Bunların içinde solunum yolu enfeksiyonları da en sık karşılaştığımız sebepler arasındadır. Bu nedenle biz çocuklarda öksürük varlığında öksürük şurubu vererek öksürük kesmeyi çok fazla istemiyoruz. Çocuk öksürdüğünde birkaç günden fazla devam ediyorsa, öksürükle beraber ateş ortaya çıkıyorsa, aileler çocuklarını bir hekime götürerek muayene ettirmeleri ve onun gözetiminde ilaç kullanmaları daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Tedavi sırasında öksürüğün tamamen hemen geçmemesi gayet normaldir. Bir hafta 10 gün kadar sürebilir. Bu tedavi sırasında çocukta bir öksürük atağı ortaya çıkarsa eğer çocuğa su verebilirler veya çocuk 1 yaşından büyükse bir kaşık çay kaşığı bal vererek öksürük atağını durdurabilirler.